Naliki intae ajoki atii enkesha naa ketii ole Tunai iltung'anak lagira aarare. Naa ore olorika lagira aing'oru naa kaliki entomononi ai Christine amu kara taatoi olaiserri kamili orokong'u lormishire obo opon inkishu ntuka. Ajo sinanu piilo ayiolou, naa ore ormeshuki kamili lemeyau enkae orisio naitubula likiyamita, kayieu naliki ajoki ore doi inkishu olaiserr naa ore ajo sinanu piilo ayiolou ilayiok lolaiserr nemeriki aapuo nemeriki aapik sokoni amu teniyieu doi nintobiraki olayioni lo Letunai enkarna loosiria keyieu sii ninye olaiser nitobirakini enkarna maimanya sananka. Olooba meela oldonyo loloitare minyang isoja maakule mpoke. Amaa nai tenaa keyieu nitobirakini keyieu nitobiraki Oletunai enkarna meyieu ninye olaiser nitobirakini enkarna meyieu naa emajo amu nanu oikito embendera olaiser aing'oru olorika leorokita te county keyieu nenuki ninye enkarna olaiser peitobiri olosiria ninosa iyiook ilarin tomon. Kayieu naliki intae ajoki ore ina sirkali ore ina kitoria naa enagira adoyio piilepu enkae kitoria. Naa kaliki intae ajoki ore tenedoyio tenebau enkata naitadoyiori likae donyio nilepunyeki kulikae donyio. Naa kaliki Christine ajoki ipasa dii ipasa dii onoto orng'ur ilo arruoni laijo ilo oinasa olainyanyasani oinasa iyiook ilarin tomon likingerie nikipik nikipik orkasi Ore nanu ole Tiamasi laayamita nira enaang nanu lemaapik orkasi ang'oronye ake tobiko ilarin tikitam. Ipasa dii eeta ilo ainyanyasani orng'ur paa nanu lemeeta orng'ur obike Christine inewueji nayiolo ajo enkitok ai nayiolo ajo enkerai ine nainosita endaa. Kayieu naliki ajoki miurisho amu keeta Enkai enkare are naa tenikeno tenikeno ina oitoi naa kebol Enkai enkoitoi nikimu ilo esananka. Ore enkiguana naaku ene musho naa kaliki ajoki mepiki ilayiok le yieyio market atii amu katii naa kagira aing'oru ilo orika naa kabaya. Amaa ng'ole miyiololo ajo ore 2017 netabayie? Mainyiang'u nanu iropiyiani ele tunai, nemainyiang'u nanu likae tung'ani, pooki ake entoki naar nanu naa ntae tinikipuopuo aamitiki kura ntarikini ntarikini naudo olapa leisiet. Ntae ake ntae ake likiarara nanu tinikipuopuo aamitiki kura. Kake ore ilo ainyanyasani, amaa dii teneeta esipata olainyanyasani, olarruoni naomon ninye kura paa nanu lemeeta neitu enya toki olosho. Naomon intae olosho le papa oyieyio ajoki enyito entang'oroki. Naa enyito entang'oroki amu kalo ang'or intae naa kara enkerai inyi. Atolimuo dii apa ajo kara olayioni loo Laiserra kamili naayiu entito olmakesa entito ole Karkar, neyiu yeyio entito oldaorosoro entito loloigero, neyiu mpapa entito olaipore olmolelian. Amaa dii osarge linyi? Oijo omalang'u ina musa nimiyiolo olamenye nimiyiolo olong'otonye naayiu entito olorobo. Entito olorkuju nimiyiolo olamenye nimiyiolo olong'otonye. Enyito enchom entang'oroki amu kalotu ang'or intae. Enyito enchom entang'oroki nembung'aki enkaina amu kalotu ang'or intae. Nemayian naa nanu orng'uti.